Salam dan salam sejahtera, dan pencerahan saya isu liwat, dan yang terkini adalah kes saman serangan seksual yang ditujukan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kita lihat tahun 1998 yang mana apabila media pro kepada kerajaan waktu itu, pimpinan TUN, yaitu Kerajaan Barisan Nasional, cuba menjatuhkan Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan propaganda yang disebarkan di seluruh negara dan dunia, mengatakan bahawa Datuk Seri Anwar Ibrahim dipenjarakan kerana isu liwat. Tetapi ternyata kes Datuk Seri Anwar Ibrahim dipenjarakan adalah kes salah guna kuasa. Ini adalah sesuatu yang amat merugikan kita, dan ini juga sesuatu politik yang pada saya politik kotor yang terlalu jijik, yang mana digunakan waktu itu untuk menjatuhkan Datuk Seri Anwar Ibrahim daripada terus berkuasa ataupun akan menaik sebagai pemimpin utama negara oleh lawan politik mereka yang bersekongkol dengan kerajaan yang ada waktu itu. Jadi apa yang berlaku waktu itu sehingga hari ini kerugiannya adalah kepada kita rakyat. Kenapa perkara ini saya katakan seperti itu? Karena kalau kita lihat ahli politik yang menjatuhkan Datuk Seri Anwar Ibrahim ini, mereka ini untung, dan kapitalis yang ikut sama bersubahat dengan mereka yang sebagai ahli politik ini untung untuk mereka sendiri, tetapi untuk kita rakyat kita sudah kerugian begitu banyak. Dan kita lihat setelah Datuk Seri Anwar Ibrahim dijatuhkan supaya tidak terus berkuasa, hutang negara terus meningkat dan meningkat sehingga hari ini peningkatannya itu begitu ketara mendadaknya. Apa yang kita juga rugi adalah kita sebagai rakyat membayar ahli-ahli politik ini. Maksud saya, kita bayar gaji mereka ini untuk mereka memimpin negara kita ini. Kita yang bayar sebagai rakyat melalui cukai-cukai kita yang dikumpulkan, yang disatukan. Oke? Dan ahli politik ini pula membuat hutang, yang mana hutang ini pun kita rakyat kena bayar. Tetapi ahli-ahli politik ini malah mengaut lagi keuntungan daripada kerja yang mereka buat ini, yaitu melalui segala macam bentuk lah yang salah, yaitu dengan cara rasuah, penyelewengan, salah guna kuasa. Ini adalah yang dilakukan di waktu zaman pemerintahan yang terdahulu. Ini sangat merugikan kita sebagai rakyat. Tetapi hari ini apabila Datuk Seri Anwar Ibrahim keluar daripada penjara dan masuk pula ke kes yang kedua, yaitu kes liwat yang kedua pula, kita lihat orang yang menuduh Datuk Seri Anwar Ibrahim ini meliwat dia adalah anak muda yang lebih muda dari saya, yang mempunyai tenaga yang sangat kuat. Dan ini minta maaf, saya terpaksa cakap mengikut cara saya, yaitu kita diliwat, ditonggengkan. Kenapa kau tidak sepak? Datuk Seri Anwar Ibrahim itu dah tua. Kenapa kamu tidak melawan? Ini secara logiknya lah. Ini adalah pada saya satu fitnah politik yang terlalu jijik yang dimainkan oleh pihak musuh, yang mana mungkin menggunakan orang-orang ini dibayar ataupun disogok untuk mengaku hal-hal seperti ini. Dan saya lihat di media-media mengatakan bahwa orang yang menuduh Datuk Seri Anwar Ibrahim ini meliwat dia, hari ini kita dengar seolah-olah kaya, senang. Dari mana dapat duit? Ini adalah sesuatu yang pada saya menjijikkan sebagai anak muda. Kalau kamu menjebakkan diri dengan isu yang begini, pada saya sangat hina lah hidup kita sebagai manusia, karena kita ingin kekayaan dengan cara seperti ini. Dan apa yang kita lihat yang terkini ini, yaitu kes saman serangan seksual, ini juga satu yang pada saya sangat menjijikkan juga. Karena serangan seksual, orang yang mengatakan bahwa Datuk Seri Anwar Ibrahim membuat serangan seksual kepada dia ini, orangnya bukannya tua tau, orang muda yang kuat tenaganya.
Kalau saya tidak suka, orang sentuh saya apa saya bagi penumbuk. Ini kan kamu yang muda. Jadi ini pada saya permainan politik yang jijik yang coba dilakukan oleh pihak lawan untuk menjatuhkan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan kita lihat juga bahwa kes ini tahun 2018. Kenapa hari ini keluar lagi kes ini? Jadi sepatutnya benda ini kalau 2018 kenapa tidak diteruskan ataupun buat sesuatu yang supaya kes ini berjalan kalau memang betul. Jangan hari ini. Tetapi saya sebagai rakyat lihat dan beberapa kali kita tahu bahwa apabila dekat pilihan raya ataupun Datuk Seri Anwar Ibrahim itu dah dekat-dekat di anjung kuasa, maka permainan politik seperti ini dimainkan. Ini saya tidak tahu sama ada permainan politik ini dilakukan oleh musuh politik Datuk Seri Anwar Ibrahim daripada dalam kerajaan hari ini, ataupun seperti mana yang dikatakan di sini bahwa ini adalah pengikut setia yang dikatakan oleh netizen, yaitu orang Tun kata mereka. Tetapi ini saya tidak pastilah. Cuma saya lihat bahwa perkara ini tidak baiklah dilakukan, dan untuk menyerang lawan politik kita dengan menggunakan serangan seperti ini adalah sangat menjijikkan pada saya. Saya sebagai rakyat melihat ini kita bertanding politik ini ataupun melawan dalam cara demokrasi ataupun cara yang profesional lah, bukan cara seperti ini. Ini permainan politik pada saya amat tidak matang dan tidak memberi sedikit faedah pun kepada negara kita ini. Serta mereka yang melakukan ini sebenarnya mereka dah merugikan saudara mara dia, merugikan seluruh kaum kerabat dia, kerana yang untung dirinya sendiri, tetapi yang menderita bukan saja kaum saudara maranya, tetapi seluruh rakyat Malaysia dan dunia. Dan kita akan kehilangan satu tokoh yang pada saya kita tidak gunakan kehebatan dia. Sewaktu Datuk Seri Anwar Ibrahim kita tahu bahwa dia menjadi Menteri Kewangan antara yang terbaik, kita tidak gunakan. Hari ini kita punya hutang negara yang begitu banyak, yang berlambak-lambak, yang dibuatkan setelah Datuk Seri Anwar Ibrahim ditidakkan menjadi Perdana Menteri dan diganti oleh Perdana Menteri yang kita lihat daripada dia dijatuhkan sampai hari ini semuanya hancur rebul. Perdana Menteri yang ada sampai hari ini semuanya membuat hutang, bukan menurunkan hutang. Jadi ini merugikan kita. Di waktu Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi timbalan Perdana Menteri, dialah satu-satunya orang yang ada dalam negara kita ini yang berjaya menurunkan hutang kita ini. Jadi ini adalah satu kerugian. Saya pun tidak tahu daripada blok-blok parti lain yang selalu mengatakan bahawa Datuk Seri Najib itu tidak ada masalah dan dilihat sebagai seorang yang berjaya. Yang saya tahu apabila saya lihat hutang negara yang dilakukan dia semakin banyak. Jadi saya pun heran daripada mana mengatakan Datuk Seri Najib itu yang terbaik. Dan isu kes dia pun banyak berlambak yang kita dengar, yang mana yang dulu dinafikan isuan MDB ni oleh pengikut-pengikut mereka yang begitu setia. Kemana cerita-ceritanya? Hari ini dulu dikatakan kalau tidak disabitkan bersalah maka tidak bersalah. Hari ini sudah disabitkan bersalah. So apalagi nak diperkatakan? Tetapi ini adalah hakikat. Jadi ini adalah permainan politik yang saya lihat di Malaysia ini, yang semakin hari semakin menjijikkan, dan mereka cuba menidakkan pemimpin-pemimpin yang baik demi kerakusan mereka untuk terus kekal berkuasa. Tetapi untuk kita rakyat adalah satu kerugian besar kalau kita masih mendukung pemimpin-pemimpin yang menjadi penipu, pembohong dan pemusnah kepada keharmonian negara kita ini. So itu kita pikirkan. Dan inilah pencerahan saya berkenaan dengan isu ini, yang mana pada saya tidak adil untuk mereka ini membuat tuduhan palsu pada saya kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. So sekian, terima kasih, thank you.